Tervitusi Brasiiliast! Tahan rääkida teile meie võimest, õppimisvõimest. Me elame ajal, kui saadavas on väga palju teavet, seinast seina, väga erinevat, on tarku, on veel targemaid. On harituid, on teadeid. Kuid paraku on niimoodi, et jutud, mida räägitakse, mida väljatakse olevad, siis mingi tarkus on väga seinast seina. Ja kui me sünnime lastena, kui me tapsame ringi niimoodi avatud meeltega ja püüame haarata siis kõike, mida me siis näeme, tõepähe, siis suuremaks saades me sageli avastame, et nii mõni asi, mida meile lapsepõlves räägiti, on kuidagi moodi viljakaks muutunud. Ja me hakkame otsima oma tõde ja reeglina me avastame ennast ülikoolist, kus meile tambitakse pähe siis sellist tõde, nagu süsteem arvab olema tõeks. Kui me avastame ennast istumas teleka eest, siis me avastame, et me hakkame pidama tõeks seda, mida süsteem loob ja kaitseb. Ja ainult siis, kui me suudame hakata vaatlejaks, hakkame elu vaatlejaks, me saame hakata tegema järeldusi, ja saame hakata sõeluma välja sellest pahanast, sellest teabe uputusest seda, mida tegelikkuses peaks pidama tõeks, mida tegelikult peaks järgima ja millest eeskuju võtma. Et mitte kuulutada pühakuks mitte kedagi ja mitte president, mitte mingi tuuliste kanalid, ajalehte, mitte mind. Meil on vaja omada vaid puhast aju, mõtlemisvõimet, et meie loogika toimiks, et meie käbin ääre oleks puhas. Peaksime hoidma oma keha puhtana, mitte jooma fluoriidiga vett, kraanivett, pudelivett, mitte sööma plastmassi margariini näol ja hoidma oma ajurakud kajustamata alkoholi poolt. Ja kui me suudame jääda vaatlejaks, vaadleda erinevad tõdesid eri nurkade alt, jälgida nende vaadete, täitjate, enese olukorda, enese käekäiku, me suudame teha puhte peaga tõelisi järeldusi, siis suudame me tõelise vaatlejana olles jõuda ka punkti, kus me saame aru, mis tegelikult kuhub tormituulena läbi meie ajudest ja mida peakski läbi lasma, mida ei tohigi oma aju kinni lasta jääda ja mida tegelikult siis peaks omaks võtma ja millel tuginedes elama hakata. Soovite teil loobuge klooriga pastadest, kraaniveest, pudeliveest, kõigest, mis on kloori täis, loobuge margariinist, saiadest ja jahutooretest, sest see plastmass ummistab ajusid. Loobuge alkoholist, alkoholi tee muud kui hävitab ajurakke. Ja kui meil on ajurakke vähe, siis meie mõtlemisvõime väheneb. Ja veel, üks oluline asi, mida ilmselt ei tea, on pärm. See sama Candida albicans, mida siis loodi, avastati laboratooriumis siis loodi pärm, sest see on geen muunatud, see oli aastat 1936, see hakkas siis paisuma palju paremini, kui oli loomulik pärm, see, mis avastati enne seda. Ja see pärm on praegune Candida albicans,
see parm on nii võimas, ta on termofiilne, ta hävineb temperatuuril üle 500 graadi. Nii et inimkond on pärmi täis ja mis on väga oluline, pärm ummistab ära inimajud. Ja on ära tõestatud, et inimese reptiilaju, see keskmine aju, on ainus, mis on tõmbunud kaitsesse, ei lase läbi pärmi. Ja kogu muu loov aju on inimesel pärmi poolt hõivatud. Ja tegelikult inimene ei kontrolligi oma elamusajuga oma tegevust. Lihtsalt kujutage ette, et on vanalinn, kus on järgi jäänud võitlejad ja nad kaitsevad, siis me Tallinna südalinna tuumikult ja kogu muu Tallinna on ära antud. Täpselt sama teeb pärm seeme peas. Uskuge mind. Pärast seda, kui te loobute nendest, mida ma te rääksin, te hakkate tajuma mõne aja pärast seda, et teadvus on hakkat kinni püüdma mõtteid, tegevusi ja te hakkate tundma teisi olekuid kui enne seda. Ma soovitan teil omage puhast teadvust. Hoidke ennast. Ja hoides ennast, suudate te hoida teisi, suudate hoida loodust ja elada elu iseenda jaoks, iseenda meele järgi. Nägemist!